Assalamualaikum warahmatullah. Kato dibukak jo bismillah, bismillah mamulai karajo. Sanak yang mancaliak Ajo Enek kini, perkenalkan, ambo nan bagala Ajo Enek. Hari kini kito akan bacarito tentang surang adaik bajapuik di Piaman, sanak. Carito adaik bajapuik di Piaman hari kini alah ibaratnyo Ajo kecekan sejarah yang lah hampir ilang, bahwasanyo kini ko, bahwasanyo adaik ko alah mulai dak, lah ilang di tangah masyarakat, sanak. Baa kok Ajo mangecekan adaik ko lah ilang di tangah masyarakat, bahwasanyo adaik urang bajapuik hari kini alah marubah makna, alah barubah status. Urang kini mangecekan urang Piaman ko babali. Padohal indak ado di dalam istilah adaik Piaman jua bali manusia, sanak. Walau ado yang mambuek ijab kabulnyo adaik Piaman tu adolah kalakinyo babali, bararti manusia ko dipajuabalian di Piaman. Artinyo urang kalaki bajua. Nah, dalam statement kali kini ko, manjapuik utang nan lamo, manjalehan kapado dunsanak yang kilau salamo ko, carito sejarah urang bajapuik atau urang ilang yang ado di Piaman. Ajo jalehan ciek lo, adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah, syarak mangato adaik mamakai itu, itulah nan kito pakai dalam adaik Minang, sanak. Di dalam tubuah urang Minang adolah adaik basandikan syarak. Kegiatan sehari-hari, kegiatan karajo awak ko harus basandikan kapado agamo. Syarak basandi kitabullah. Carito kito pakaro syarak, sanak, syarak tu dibaok dek urang pedagang asing dulu manapi di Piaman, yang ma yang dikatokan Piaman mulai dari Tiku sampai ka Ujuang Bumi tu Piaman, sanak. Baa mangko namonyo Piaman, manuruik sejarah nan Ajo danga, umanai nan Ajo tarimo adolah Piaman, tapian aman. Manapi para pedagang dulu ka Piaman, di sinan mangkonyo banamonyo Piaman, sanak. Nyo baoklah pedagang asing dari Cino, dari Arab, dari Pakistan. Bahkan banyak pedagang-pedagang antar dunia tu manapi di daerah Piaman ko, sanak. Baliak carito sejarah tu baliak, syarak mandaki, adaik manurun. Carito syarak mandaki, ternyata urang di Piaman lah pertamo agama Islam disebarkan, sanak. Itu kito runuik baliak, agamo Islam itu tu ibarat Syekh Burhanuddin hari kini, sanak, menyebarkan agamo Islam secara menyeluruh ka ranah Minang itu berasal dari Piaman. Mangkonyo syarak mandaki. Apo katokan syarak mandaki itu? Agamo tu datangnyo dari daerah bawah ka daerah darek, sanak. Nah, baliak carito baliak. Kok iyo urang Piaman bajua, urang Piaman itu dalam arti bana babali, kecek urang, urang Piaman paham dengan agamo. Urang Piaman ahli syarak. Urang Piaman banyak syekh-syekh di sinan. Syekh Burhanuddin, ado Syekh Angku Panjang, banyak syekh yang datang, ado Syekh Angku Saliah. Baa kok iko caritonyo? Nah, kito runuik baliak, sanak. Dalam sejarah urang japuik atau namonyo urang ilang di Piaman, ijab atau kabulnyo adalah urang ilang. Urang ilang. Ndak ado urang bali, sanak. Ndak ado urang, oh, pambali paja tu mah, urang jua mah, ndak ado. Urang ilang. Dari ma sejarah urang ilang ko? Baliak-baliak. Ternyata iko sandarannyo kapado agamo, sanak. Baa kok Ajo mangecek itu sandarannyo kapado agamo? Bahwasanyo satiok langkah yang dilakukan dek urang Minang, itu bapidoman ka urang, ka agamo. Ma contohnyo, di dalam salah satu ayat dalam Al-Quran dinyatakan bahwasanyo, "Manakala engkau belum cukup rezeki, maka Aku cukupkan rezeki engkau." Itu Allah menjelaskan dalam Al-Quran, sanak. Nah, hari kini wak mancaliak baliak sejarah dari urang ilang tu, warih nan Ajo dapek, sejarah nan Ajo cerna, maingek jo manimbang, mancaliak jo lahia, mandangakan jo batin, sanak. Ajo punyo paham yang jauah beda beredar di tangah masyarakat hari kini manyatakan urang Piaman tu babali. Kalau Ajo punyo pandangan ijab kabulnyo urang Piaman tu babali, mako haram hukum nikahnyo, sanak. Jadi, jan sampai-sampai sanak mangecekan urang Piaman tu babali. Kalau ado narimo minantu urang Piaman, sabuik itulah babali. Ndak. Apo dasarnyo, di ma sejarahnyo datang urang ilang ko? Ajo runuik sejarahnyo, sanak. Jadi, kalau konsepnyo urang Piaman, ado urang di lua mangecekan urang Piaman tu babali dan nyo ambiak tu ka jadi minantu, haram hukumnyo. Karano apo? Indak ado konsepnyo jua bali manusia, kalau ijab kabulnyo jua bali. Halal atau haramnyo sasuatu barang tu tergantung ijab kabul, sanak. Cubo liek-liek. Kenapa ado uang ilang? Nah, iko manuruik sejarah nan jo pacik sanak, mangaji dari ali, mambilang dari aso, kito suruik ka lakang baliak. Manuruik sejarah nan jo baco dari guru nan jo danga sanak, bahwasanyo uang ilang ko ado anak bujang dulu. Anak bujang ko ibaraik umua lah patuik, lah bisa ka jadi junjuangan, akanyo lah baliak, pamikirannyo lah ado, pangalamannyo di rantau pun lah cukuik. Dicaliak jo patuik, dicaliak jo endiang, dicaliak jo eriang, alah cocok baliau ko manjadi junjuangan dalam rumah tangga. Sudah tu malakoklah, namonyo urang Minang sanak, alah mangenal namonyo dulu yang dikecekan anak-anak kini ko sanak. Anak kini mangecekan ambo ta'aruf. Ternyata adaik Minang atau adaik di Piaman ta'aruf tu lebih dikenal di dulu sanak. Ndak ado urang pacar-pacaran ko doh, yang mancarikan jodoh tu keluarga dan keluarga. Di sinanlah dipertemukannyo sanak. Dari dek mamak tadi ko mancaliak elok parangai nan ka laki tadi ko badakekan lah. Yuang, lah bara umua Yuang? Umua ambo alah kini agak 26, Mak. 26 lah patuik, Mak, Yuang. Patuik apo, Mak? Lah patuik ka jadi junjuangan. Apo pangalaman salamo ko? Ambo salamo ko manggaleh, Mak, jadi anak buah urang di rantau. Baa kiro-kiro, Yuang? Lai amuah diambiak jadi minantu den dari kamanakan den, cek mamak. Kamanakan den lah patuik ko balaki. Mak, baban barek saguluang batu, raso indak ka tadayuang dek ambo baban ko doh, Mak. Baa tu dalam agamo kito, bahwasanyo katiko lah disarahkan anak padusi ko ka ambo, Mak, lahia jo batin tangguang jawab ambo. Nafkahnyo di dunia, kepuasan batin inyo, dan syarat inyo masuak sarugo tu di tangan ambo, Mak. Samantaro ambo kini cuma anak buah urang. Jadi, baa nyo, Yuang? Alun mungkin ambo ka jadi junjuangan nan lain, Mak. Nah, itu doh. Nan bakecek urang, kue kecek guru surau, bahwasanyo sasudah manikah tu kan ado rasaki. Batua, Mak. Tapi dek ambo raso, sudah manikah jo kamanakan amak, raso ndak ka tarayuang dek ambo, Mak. Kini ndak itu doh. Ambo pokokan nanti sudah nikah, ambo pokokan manggaleh. Indak, Mak. Baa kok indak? Duo pakaro, Mak, iduik di ateh dunia ko, manusia basipaik kilau, manusia basipaik gawa. Apo sipaik kilau nan partamo? Kok nyampang tibo di nan elok, Mak. Kayo ado, rasaki sadang namuah, padi masak, jaguang maupiah. Dek ambo manusia basipaik gawa, dek talampau banyak karajo nan dikamehi, galeh nan diabehan. Lupo manyabuikan ka amak, atau maundang amak ka rumah, atau manyapo amak. Jadi, bae, sudah tu, beko jadi upek dek mak, lah den pokok ana dek sari, Mak. Jadi, sombong juo nyo baru. Alah kayo, ndak tahu jo awak. Jadi, sanak, nan kecek paja, nan ditanyo dek mamak tadi, untuak ka diambiak ka minantu tadi, sanak. Duo pakaro tadi. Partamo, kok nyampang padi masak, jaguang maupiah, awak sadang barado, sibuk dek karajo, indak tacuan mamak. Jadi upatan di balakang, Mak. Lah den pokokan, lai kayo, indak takana jo den. Pacah isuak kalau ide nanti, Mak. Ndak lai elok jadi doh. Duo, nyampang biduak tiri pandayuang patah, rasaki sadang sarek, padi dimakan amo, karajo ampo sanak. Tasabuik pulo di amak nanti, lah den pokok ana dek sari, Mak. Lah den agiah kepeang ke dulu, jalan nikah den modal inyo. Indak juo. Jadi, tamanuang-manuang lah mamak tadi mamikian, baa caro. Inyo yo katuju nan paja bujang. Pamikiran nan tajam, urang elok, bakarajo namuah, diambiak jadi minantu banyak lo tantangan. Nah, itu doh. Barundiang kami mamak samo mamak dulu. Baa lo bunyi endiang ane betul. Bisuak ambo tamui kanakan dia. Salah, Mak. Saminggu sasudah itu, tibolah mamak tadi baliak datang ka paja tadi. Nah, itu doh, Yuang. Kami lah bagarupok di mamak samo mamak dari kamanakan kami, bahwasanyo kami agiah kamanakan namonyo Uang Ilang. Untuak ka jadi minantu kami. Uang Ilang ko alo namo, Mak. Kami anggap pitih ko ilang. Contoh kini ko, apo usaho kamanakan? Manggaleh sate, di ma manggaleh sate? Di Jakarta. Ambo agiah kepeang, kalau saumpamo caro kini, sanak, pitih 15 juta. Dek pitih 15 juta ko, lah bisa nyo mambali garobak duo, modal untuak sabulan. Arti bana, katiko nyo sasudah nikah sanak, ndak ado kemudaratan dari nyo doh. Ado usaho dan ka laki ko punyo tangguang jawab besar. Sababnyo diagiah uang ilang untuak bisa manafkahi lahir dan batin kamanakan itu. Mako sanak, sacaro sejarah awak mancaliak di ma pun pasa, urang Piaman tu mangaleh. Di ma nyo dapek modal dulu sanak, dari uang ilang tu lah dasar untuak modal sasudah nikah sanak. Jadi sanak, sacaro sejarah mambuktikan uang ilang mampu mangantarkan urang Piaman manjadi saudagar-saudagar yang ado di saluruh dunia. Di mano pun pasa awak mancaliak, apo bukti sejarah tu, itu mambuktikan bahwasanyo untuak berdagang pasti punyo modal sanak. Nah, di Piaman ado duo sanak, namonyo uang ilang cek panjapuik cek. Panjapuik ko barupo ameh. Barupo ameh ko adalah modal kaduo dari sasudah uang ilang tadi sanak. Nyampang kok bausaho nan partamo, promosi kurang, sagalo macam kurang. Ado jo pokok kaduo namonyo uang panjapuik yang dibaok dek padusi ka kalaki, beko ditambah lo di pihak kalaki beko amehnyo. Jadi, adaik di Piaman tu sanak indah, sahinggo tidak ado yang merugikan, ndak ado yang saling klaim-mangklaim, dan ndak ado yang saling apo. Yang ado adalah saling berbagi sanak. Ndak ado sejarah kini di Piaman urang baralek tu rugi sanak. Sabab urang kampuang sato untuak mambayia namonyo uang panggilan sanak, badoncek untuak bisa mensukseskan alek sahinggo bersatunyo duo orang insan, juo menyatukan duo keluarga sanak. Jadi mudah-mudahan itu menjadi inspirasi dari kito nan basamo. Uang ilang adalah konsep dasar menjadikan saudagar setelah menikah di Piaman sanak. Ndak ado namonyo urang Piaman tu babali, ndak ado Piaman tu namonyo urang bajua sanak. Kalau ado babali jo bajua ateh namo ijab kabul sanak, sinan lah mangkonyo haram pernikahan sanak. Nan kaduo sanak, kini ko ado lo pulo namonyo uang ilang yang dikuncian, yang babunyian se sanak. Contoh kini, uang ilang ajo 500 juta. Sabuik se kalau kurang banyak. Ado mengawali pernikahan dengan pendustaan sanak. Itu pun ndak juo elok sanak. Jadi mudah-mudahan iko jadi inspirasi dek kito nan samo. Indak ado namonyo dasarnyo uang ilang tu parampok malu ka curang dulu. Dek lah nyo hamil dulu, parampok malu. Indak ado sanak. Uang ilang konsep dasar tu adalah untuk bagaimana mensejahterakan sesudah menikah sanak. Dan iko ko juo mancaliak patokan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katiko nyo nikah dengan Khadijah, "Ya Rasulullah, katiko engkau sudah menikah dengan aku, mako kuserahkan hartaku untukmu untuk berjuang dan untuk berjihad," sanak. Banyak acuan-acuan, kalau ingin sanak batanyo, silakan caliak Instagram Ajo, Ajo Enek, kito akan bahas di sinan tu, dan taruih ikuti Kaba Nagari sanak. Talantuang dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, dek Ajo bukan dek cadiak pandai, tacapek lidah dek takatokan, capek tangan dek tajangkauan, dek capek kaki dek talangkahan sanak, mohon maaf sakadang-kadang, sentiang mintak dibilai, lamah mintak ditawua, kurang mintak ditukuak. Kapado Allah Ajo mintak ampun, kapado dunsanak mintak maaf. Sejarah ko adalah membuktikan bahwasanyo Piaman manjadi orang saudagar di mano pun barado, karano dari konsep dasar uang ilang tadi sanak. Mudah-mudahan iko bermanfaat di kito nan basamo. Mohon maaf sakadang-kadang, kalau ado yang keliru tentang sejarah ko, mari kita diskusi. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.